Y también el compañero Calderón. Niso, se va, Niso. Lo que cobra. Au, au. Mentira. Contabilidad, sí. Que se caiga. Que se caiga. Con la calma. Por acá, por acá. Ahí está bien, Mauri. Dale, pechito. ¿Cómo juega? Kokana ya Nilson Polo Norte No le deja copiar, Fabio. Profe, empuja, profe. Gusto, pues será. Qué lindo. Me desespera la cosa. ¡Tu celular, vos! ¡Dale rápido! ¡Listo! ¡Listo! ¡Sobramos, sobramos! Vamos. ¡Adelante, al área! ¡Al área! Menos que hace picar, porque está con sueldo, eh. ¡Arriba qué! ¡Arriba qué! ¡Que no sale! Listo. Tranquilo. 14, Jiménez, 14. Cuidado, muchachos. ¡Vamos! General, 7, 4 y 21, vamos fuera por favor. Maxi, vamos por la derecha vos. Go! ¡Ey! ¡Ey! Acá te vas a ir enseguida, escuchate, escuchate. ¡Está solo el 20! ¡Adelante! ¡Adelante! ¡No me agarra, ¡Debe ser! ¡El 28! ¡Ale! ¡Ale! Voy a sacar allá a la calle, ya la hizo, ya la hizo. Lo voy a mandar a sacar. Ya te estoy avisando. Yo no estoy ahí. Yo no estoy ahí. Tranquilo, tranquilo. Ellos van a resolver. Yo no. ¡Roja, profe! ¡Oh, salí el 28! ¡Profe, mira el 28! ¡El 28! Marina ya, así no se ve jugar. De lo que quiere, hace y no hace nada el referencia. El 28. ¡Vamos, tío, vamos! Vamos, dale. Con todo, con todo, dale, dale. Dale, profe, vamos a jugar. ¡Corta, Elisa! ¡No se mueva! ¡No se mueva! ¡Dale que metió, muchacho! ¡Ya termina! ¡Vamos! Tranquilo. Ahí nomás, parate. Dale. Eso será. Vení, vai. Eso, pasa. Date un poquito. ¡Lleva! ¡Lleva a la esquina!